adlaw, mga madi, mga parigdo, dila rumamay pa silang ginuod nga anuwang. Yana nga adlaw, mga madi, adi kita kanda Nanay Tapia. Habang naghuhulat, mga madi, hiton amon service tikadto, mga madi, ha San Miguel. And after, mga madi, pira ka oras sa paghinulat, mga madi, finally, umabot na, mga madi, an aton sasakyan tikadto, mga madi, ha San Miguel, kay susundoon kita, mga madi, kay may-ada okasyon nga amon kakadtuan, mga madi, may rigumok na liwat, Diyos ko, day, mga madi, malamlam na kita, mga madi, nga anuwang. Balitaw yana nga adlaw, mga madi, hi Nanay Tapia, usa hiya nga host, mga madi, hiton usa nga event kay birthday, mga madi, ni Nanay Camila Rojas. Tapos, mga madi, ada kay an nag-invite kan Nanay Tapia nga hi Ma'am Maribel Rojas, mga madi. Nag-request liwat kan Nanay Tapia kon hin-o nga mga vlogger liwat it iya pwede upod. Syempre, mga madi, waray iba kundi Madi Kayang, hi Harry, ngan hi Madi Rhoda, mga madi, an ginkontak ni Nanay Tapia. Ada kay yana, mga madi, magbuburyuboy kami, mga madi, tikadto hiton rigumok ba daw, dila rumamay, manlalamlam naman kita, mga madi. Sakto la ngahaw, mga madi, nga naimbitahan kita, mga madi, hin sugad nga okasyon, ano, kay waray ngadto, mga madi, bugas ha balay. Usa na la to, mga madi, kasi ka salmon an gintuon kagab-i, ada kay yana nga aga, waray daton tuonon. Maupay na la, mga madi, nga nakaupod kita kay para kita makadasok. So, ay, mga madi, from Dagami, bumiyahe kami, mga madi, tikadto ha Barangay Kabatinauhan, kanan San Miguel, Leyte, mga madi. Kay birthday yana, mga madi, hiton nanay ni Ma'am Maribel Rojas nga hi Nanay Camila Rojas, mga madi. 70 years old na hiya, mga mads, yana nga adlaw. So, happy birthday, Nanay Camila. Actually, mga madi, paghiabot namon, mga madi, han ira barangay, nakadto kami ani, mga madi, han sulod han ira balay. Kumaon anay kami, mga madi, waray ko naka-video, mga mads, kay syempre, mga madi, damo an tawo didto ngan makaarawod. Then after namon, mga madi, kumaon, mag-prepare, mag-retouch hi Nanay Tapia, gindurayhag liwat kami, mga madi, kon hain iton venue, mga madi, hit party ni Nanay Camila Rojas, mga madi. So, ayan, di naman masakto, mga madi, an kotse tikadi. So, nagbaktas kami, mga madi, tikadi han sulod kon hain it venue. Ngan grabe, mga madi, pagsulod ko, may-ada ngadi nakon followers, mga madi, o di ba, party at LGBT. Hello, sister! Ngan adi na, mga madi, pira ka minutos la naglabay. Pag-abot namon ngadi, mga madi, di ko expect, mga madi, nga damo-damoan ngay-an, mga madi, it bisita. Makaarawod gad unog, mga madi. Pero, syempre, di kita maawod, mga madi, kay ginimbitahan man kita. Ada kay malamlam gihap kita, mga madi. Di kita mapaunsing nga anuwang. Ngan adi na, mga madi, adi na kita pinaka-backstage, mga madi, hit ira event, mga madi. Baga mapahuwayay anay kita, mga madi, kay grabe iton kapaso-paso it kalibutan. So, adi, mga madi, hi Elio, ayan, videographer ni Nanay Tapia. O, di ba, dila rumamay, tas hi Madi Rhoda, hi Harry, ngan an makeup artist liwat, mga madi, ni Nanay Tapia. Tapos, habang naghuhulat kami, mga madi, ano, gikikinita namon, mga madi, it ulo hiton lechon nga makarob-karob adto it lamisa, nahapa. Ngan adi na hi Nanay Tapia, mga madi, hiton luyo, ada kay naghuhulat hiya, mga madi, nga igpakilala liwat hiya, mga madi, hiton co-host. Then after to, mga madi, actually, damo pa an kaganapan nga nahinabo, ginpakilala kami ni Nanay Tapia. Sumayaw akon kuratsa, very light la, mga madi, pag-introduce ha amon ni Nanay Tapia. Hi Harry, Madi Rhoda ngan hi ako. Then after to, mga madi, pumwesto na kami, mga madi, ha sakob, kun hain an amon pwesto, mga madi, kun diin. Syempre, mga madi, may-ada kami lamisa. Tapos, adi na, panlamon na! Ngan habang nalingkod ako, mga madi, ngan an akon luyo, may-ada nira pinaka-photo booth, mga madi, na kun diin, mga madi, mga bisita, pwede mag-picture-picture. Tapos, may-ada, mga madi, naka-laminate nga magawas nga picture, di ba, dila rumamay? Tapos, shout out gihapon, mga madi, adton mga catering services nga nagdurot ha amon hin durudilain nga sura, pastilan ginuyod. Adi man, oho, gwapo nga catering. Thank you so much, kuya. Makasawa ka la unta hin pito nga babaye. Ngan adi pa, mga madi, usa nga catering. Thank you so much, kuya, han pagdurot hin tubig nga magtugnaway. Makasawa ka la unta liwat hin pipitot suso. Ngan adi na, mga madi, pinaka-exciting part. Ada kay nakumpleto naman nga tanan, mga madi, an sura nga gindurot ha amon. Ada kay magpapaunahay na kami, mga madi, hiton dasok. Ada kay ba, ano, dila rumamay, mga madi. Nauna na ak, mga madi, pagkuwit hin kan-on kay baga gingugutasan na ak hit gutom. Ngan an amon ginkikinita la, mga madi, kanina nga ulo hin lechon, adi na, mga madi, gindurot na ha amon. Tapos, may-ada pa panit, mga madi, nga makarob-karob. Adaw, dila rumamay, gin-unahan ko gad unog hi Harry, mga madi, kay syempre, kinahanglan kita it mauna, mga madi, pagkuha it lechon nga may panit. Ngan adi na, mga madi, syahan nga timo, ada kay para ha iyo ngatanan, mga mads, di gud kamo napaunsi liwat kun hain ako it rigumok, ha. Adto gihapon kamo, mga madi, nakikisaro. Gindurutan gihapon kami, mga madi, matugnaw-tugnawan, mga madi, nga Pepsi. Ayan, o, ginbutang ko na ngani hin ice gihapon, mga madi, para feel na feel ko, mga madi, iton tugnaw kay grabe iton kapaso-paso didi, pastilan. Nagbabarangga, mga madi, pero okay la ito, mga madi. An importante, may pagkaon, nag-i-enjoy kita. Gindurutan gihapon kami, mga madi, ni Marlon. Ambot kon Marlon ba to, mga madi, driver. Ayan, o, mga madi, gindurutan kami, mga madi, hin sweet corn. Tapos, mga madi, prinito nga tilapia. My favorite fish. Ngan adi na, mga madi, kahuman ni Nanay Tapia kumaon ngan makapahuway, mga madi, adi na, o, nagtikang na, mga madi, an iya pinakapasabog, mga madi, nga baga performance. Nagpamulay hiya, mga madi, tapos, syempre, nakig-chat-chat gihapon an mga bisita. Ngan, o, kita ni Nanay Tapia, may kapadis nga bado nila rumamay, baga natuka-tuka pa hudo hi tatay. Ngan adi na, mga madi, kahuman ni Nanay Tapia magpatawa, ada kay naghatag na hin message an mga anak ni Nanay Camila Roxas, mga madi, usa na hi Ma'am Maribel, ini nga naka-green, mga madi, nga natukdaw. Actually, mga madi, damo an anak ni Nanay Camila nga naghatag hin message para han iya birthday, mga madi. Ngan ako liwat, mga madi, emotional. Kay nakakatukak, mga madi, an tanan nga ira message para kanda iya nanay. Then after ton, mga madi, gumawas na gihapon hi Lucas TV kay gin-imbitahan gihapon, mga madi, para mag-perform. So, kumita na gihapon kamo, mga madi, kay gin-upload ko na gihapon, mga madi, ha Facebook. Actually, nauna ko ig-upload, mga madi, kisa hini dinhi nga akon voice over, mga madi. Then after pira ka oras nga amon pag-stay ngadto ngan makigduyog han ira event, han birthday celebration ni Nanay Camila, umuli na gihapon kami, mga madi, tikadi ha Dagami. And finally, safe kami nga gindurayhag han driver. Thank you so much, kuya. Ngan adi na, mga madi, naghulat gihapon hiya ha akon kay ginsundok, mga madi, kanda Nanay Tapia. Bali ito, bago mahuman ini nga akon video, gusto ko lang magpasalamat han akon mga follower nga nagpa-picture ha akon. Diyos ko, day, kadamo-damo an niyo, waray ko na-picture ha iyo kay nangalimot ak, mga madi, magpa-picture liwat. Then, thank you so much nga nag-invite ha amon, hi Ma'am Maribel Roxas, ngan happy, happy birthday kan Nanay Camila Roxas. Thank you so much. God bless it iyo family. Ngan stay safe, ngan stay healthy, Nanay Camila. I love you so much. Thank you and bye-bye! Amo iton, mga madi, basta talaga nagvo-voice over, gin-uubo ako kahuman. Ngan adi na, mga madi, tikang kanda Nanay Tapia, mabiyahe liwat kami, mga madi, tikadto na hit Dagami proper. Thank you so much, Madi Rod and Harry, hinay kamo nga duha.